Ydy, mae'n naturiol i dimlo'n hapus ac wrth gwrs ychydig dan gwmwl weithiau. Ond mae'n debyg bod merched yn fwy trist nag oedden nhw. Mewn arolwg gan Girl Guiding Survey, mae merched ifanc yn sylweddol llai hapus nag oedden nhw 15 mlynedd yn ôl. Yn ôl yr arolwg, merched rhwng 7 a 10 oed sy'n fwy tebygol o deimlo'n llai hapus. Yn 2009, roedd 57% o ferched yn ystyried eu hunain yn hapus. Ond erbyn heddi, dim ond 80% sy'n teimlo'n hapus ynddyn nhw hunain. Ydy, mae'r byd i newid ers 2009 gyda gwefannau cymdeithasol yn dod yn rhan fwy cyffredin o'n bywydau pob dydd ni. Ac yn rai ysgolion, mae rai athrawon yn sylwi bod hynny yn cael effaith ar bobl ifanc. Ond sut mae'r merched yma yn ysgol Llangynwyd ger Pen y Bont yn teimlo? Ar Snapchat mae filters a mae llawer o merched yn haido y gwyneb nhw. Mae llawer o merched yn edrych y lluniau i fod yn perffaith, i fod yn skinny ac i edrych yn dda. Ond mae yn effeithio ar iechyd meddwl ni, a hefyd ni'n meddwl pam ni ddim yn edrych fel hynna. Neges mas i ferched ifanc, fod rhaid i nhw i trio bod yn eu hun. Wel, wrth gerdded rownd y maes chwarae fan hyn, un peth sydd yn gyffredin, does gan y plant ddim ffôn symudol, a mae hynny yn fwriadol, fel bod nhw'n cael oriau yn ystod eu dydd i beidio phoeni am ddylanwadau tu hwnt i'r ysgol. Cyfryngau cymdeithasol, ffonau symudol, lot o newid yn hynny, mae o gwmpas dyn nhw trwy'r amser. Dim ffôn fan hyn yn gweithio, achos mae e'n caniatáu i nhw gau i ffwrdd. Jyst am chydig, bod wedi methu meddwl amdano fe, falle bydd yn waelod y bag, ond mae off. Mae Lara wedi profi heriau gyda'i iechyd meddwl. Eitha bellach yn y brifysgol, mae ganddi gyngor i ferched ifanc. Mae fe'n eitha upsetting i weld sut, o'n i pryd ni'n mor ifanc, o'n i mor anxious, o'n i mor pryderus, o'n i wastad yn dioddef. Fe eisiau siarad ac i agor lan, pryd fes i ddeud yn gynt, pryd ych chi'n aros yn dawel ac yn cadw'r problemau eich hunain, maen nhw wastad yn mynd i weithiogi. Ydy, mae'n bwysig eich bod yn trafod eich teimladau, a gobeith hefyd y bydd hapusrwydd merched ifanc yn gwella.